Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rab, evê deprema însanê ku tê de çûn, tu wan efû mexfîret bikî, li cihê wan bi cennet bikî, ê ku tabî ehlê îmanê bin. Û ê ku tê de birîndar in jî, Ya Rabbî tu şîfakî ji wan re bişînî. Ji aîlê wan re, merivê wan re tu sebrekî cemîl bidî ya Rabbî. Me û memleketê me ya Rabbî belaya wiha nîşanî me jî misilmana jî nekî. Amîn. Musîbetkî mezin bi sedhezara însan mealesef çûne daha acî daha mezin e, halen ji binê enqazê bi saxî tê ku derdikevin hene filan hene. Ya Rabbî tu bê rehm. Amîn. Ewlî ev. Xizmeta Quranê, fehma Quranê di heyata me ji me re bike nesîb heta huzûra xwe ya Rabbî. Amîn. Tefsîra Keşşaf Sûreyê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ji serî da me dest pê bikin înşallah. Sûreyê Muhammed Medînetun medeniyetun înd Mucahîd. Li cem Mucahîd li Medîneyê Minewere nazil bûye. Ayetê ku tê de ne jî, olayê ku tê de jî medenî, dixwaze ku medenî be, yanî sûret medenî be. Feqet ve qale Dahak ve Seîd bin Cebîr mekkiyetun, Cubeyr mekkiyetun gotin Mekkê nazil bûye. Feqet di sûre de, di ayete de tu eleqedara wî Mekkê ji hebû. Çimkî di Mekkê de herb tune ye, di vira de serê sûre de behsa herbê tê kirin. Weye sûreyê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sûretul Qîtal. Sûrê Qîtalê çimkî behsa herbê tê kirin. Misliman û xeyrî mislima herbê kirin ew ê durima herba wan çawa be. Mirkê Yahûdî ye wallahu alem eh Yahûdî ye. Ji Hezretî Elî radiyallahu anhu dibe pey pêxemberê we de ev qas salê we derbas bû we dest bi herba hev kir. Dibê wela rast e xebera te ye. Ê we jî dibê we ji avê xelas bûn ji behrê xelas bûn û leqay qewmekî bûn wisa jî bi we re bû we got îc'al lehum îlah îc'al lena îlahen kema lehum alîhe. Goy pûtekî wa pûtê wan hene ji me re jî pûta çêkir. Ew jî wisa got. Yanî qeder çi bibêjin. Ve hiye tis'un ve selasûn ayeten ve qîle semanin ve selasûn. Hinka gote 39, hinka gote 38. Hinka jî gote 40 ew jî min dîtiye. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbî bi yardima navê te di her tiştî me re tiştê ku ji dinya me û axireta me re diselhet ji me re miyesser bike. Ellezîne keferû ve seddû an sebîlillâhi adalle a'malehum. Ellezîne keferû ê ku kafir in, kafir bûne yanî îmanê nanîne bi Xweda û bi Resûlê Xweda, bi kîtaba Xweda. Ve seddû an sebîlillâhi Ew bi xwe men'e bûne ji riya Xwedê, ji riya Xwedê men'e bûne. Yanî îmanê nane. We ya xwe de weseddu an sebîlîllahî xelqê men'e kirine ji riya Xwedê. De çi ellezîne keferû û weseddu ê ku xelqê men'e kirine ya ew bi xwe men'e bûne, adalle a'malehum. Xalqê alemê emelê wan bê fayde ku tu emelê wan ê başiyê dahî tu faydekî ku ê bide wan nîne. Çimkî ew emelê wan ê başiyê di nava kufra wan û xerabiya wan da winda dibe û ya ew emelê wan ê başiyê bi sebeb kufra wan tu faydekî nade wan ji wan re nabe fayde. Ewana ê ku kafir û ku ji îmanê mena bibin we ya xelqê ji îmanê mena bibin. Wellezîne amenû we amilû's-salîhâti we amenû bîmâ nuzile alâ Muhammed we huwel-haqqu min rabbîhim. Ya Rabbî mutaba'ata wê ji me re nesîb bike. Hakimiyeta wê. Ewanê ku îman anîne û emelê salih kirine. Wa amenû bîmâ nuzile alâ Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ku îman anîne bi wî mayê ku nazilê ser mezinê me Hezretê Muhammed aleyhi selatu ve selam kiriye. Nuzile alâ Muhammed. Îman bi wî anîne. Ve huve ew mâ nuzile alâ Muhammedin el haqqu. Heq ê ku gere mere tabi'î wî be û mere li pey wî be, heq e û mere tabi'î wî heqî be, mere bigihîje Xaliqê xwe, Rebbê xwe, Mebûdê xwe, Îlahê xwe pey mere bigihîje kê wê ji mere razî bibe. Çimkî îlana heqiyeta wî kiriye. We ma nuzile ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, Quran ve hedîsa sehîh. Kefere anhum seyyiatihim vellezîne amenû ve amilu's-salihati ve amenû bima nuzile ala Muhammed awana kefere anhum seyyiatihim ku Teala ji wan ve gunahê wan kefaret dike yanî disirîne û wan efû dike ve aslehe balehum û qelbê wan jî diselihîne bi dînê Îslamê, bi ehkamê Quranê, bi mutabeeta Hezretî Muhammed aleyhî selatu weselam. Pekî wellezîne keferû hela ê ku kafir in ewana bellî ne. Ama weseddu an sebîlîllahî we aradû ve îmteneû anî'd-duxûlî fîl-îslam. Feqet di vir de tiştî din heye. Weseddu e'raddu we îmtene'u, î'rada xwe kirine ji Îslamê, ji Îslamê, ji duxûla di Îslamê de men'e bûne. Feqet di bêna Musliman in ji ehkamê Îslamê re qebûl nakin. Hûn in adî nedir bîn. Seyda, We eslehe balehum, ca dîsa me'neke xêra xwe. We aslehe keffere we aslehe Xwedê diselihîne balehum qelbê wan ji îslamiyetê re diselihîne. Seyda, We aslehe balehum yanî halehum we şe'nehum fi'd-dînî we'd-dunya. Wisa dibêje. Belê. Belê. Wala wisa tê hişê min de. We aslehe balehum. Belê. Ev ya kelîmetul Qur'an e, kelîmetul Qur'an e destê min da. Sade bûn kî ve vel heqqu min rabbihim ve aslehe balehum. Ka ê bêje, çi bêje a ka ê bêje. Tamam. Ev seyda we ji xwe ew ew jî mane dike ha. Ve aslehe balehum keşaf ey halehum ve şe'nehum bitewfîqî fî umûrî dînî We bi teslîtî ale dunya bî ma. Tamam ez ma. Ew seddu we îmtenau anî duxulî fîl îslamî ew bi xwe lazimî ye îcarê demekî seddu lazimî ye bi mana e'radu we îmtenau ji duxula fîl îslam we yaxud de ew seddu xeyrehum anî mana xeyrê xwe ji îslamê kirin îcar wê gavê sedde Wellezîne keferû we seddû sedde seddû xeyrehum mef'ûlê wê mehzûf e ku xeyrehum e ew yanî ka sedde muteaddî ye. Qala Apo Îbnû Ebbas radiyallahu anhu Îbnû Ebbas radiyallahu anhuma gotiye, Hum ew ellezîne seddû an sebîlillahî kî ne? El mut'imûne yewme Bedr ê ku di herba Bedrê de ê ku taamê muşrika dane muşrik 900 heb, 1500 heb filan bûne. Her rojê neh deva, deh deva şev çêkirine. Rokî neh, rokî deh, rokî neh, rokî deh. Bûye wey deh dozdeh heb bûne. Îşte weseddu an sebîlillahî Îbn Ebas gotiye wan. Ve an Muqatil, Muqatil dibê kî kanu îsna aşere raculen min ehlî şirkî, ji ehlê şirkê bûne. Yesuddûne ennâse anil îslamî, men'a xelqê ji îslamê dikirin, we ye'murûnehum bil kufrî, emrê wan dikirin bi kufrê. We qîle, ellezîne seddû kî ne? Hum ehlul kîtabî ellezîne, ehlê kîtabê wan ê ku keferû, kafir bûne bi Hezretî Muhammed aleyhî selatu weselam, bi kîtaba ku nazil ser Hezretî Muhammed bûye, we seddû men erade minhum we min geyrihim. Û mena kirine ê ku îrade bike ji wan û ji xeyrê wan îrada ku en yedxule fil îslamî ku daxilê di îslamê de bibe a mena wan kirine a gotine weseddû ewan însanana yanî ewanê ku ehlê kîtab bûne û men'a ku hevalê wan ê ehlê kîtab we ya xeyrê ehlê kîtab ku misliman bibin men'a wan bikin îslamê û teseddû e. Weqîle huwe ammun fî kullî men kefere we sedde wextî ayet jî bi umûmê be lafzê xwe jî amme, amme di kullê evê ku kafir bîye û men'a xelqê ji îslamê kirîye di heqê teman de ye. Kî dibe bira çi wî zemanî dibe, çi ana dibe, çi sibê dibe ferq nake. Pekî adalle a'malehum mana wî çi ye? Ebteleha we ehbataha. Emelê wan betal kiriye, emelê wan hebat yanî îhbat kiriye, boş kiriye. Îmha, îmha, belê. Ve heqîqetuhu, heqîqeta adalle çi ye? Cealeha girandiye emalê wan, dalleten girandiye dal yanî windabûyî, dayeten bêxwedî, leyse leha ji wî emalê re nîne, men yeteqebbeluha ê ku wî emelî qebûl bike, we yusîbu aleyha û xêrek li ser wî emelî bide kes ku tune. Û wî kedalleti minel ibil wekî hundabiya ji deva, elletî ew hundabiya deva ye ku bîmadî'etîn ew jî bi mekanê ku zaye bibe. Yanî ku ew ê jî çawa bibe xwedî wê raneke û êm nedê û avê nedê kê halîle ew ê jî zayê bibe bibe. La Rabbe leha xwedî tine jê re yehfezuha hîfza wê devê bike we ye'teniye bi emriha û î'tîna bike bi emrê wê devê xwedî tune. Ya ev ya bi manekî adelle emalehum ebtelaha we ehbataha ye. Yanî tu faydekî, tu semerekî jê nedaye çêkirin, tek kiriye boş, faydesiz, çimkî emelê wan tek kufr e. Yaxud de ew cealeha dalleten ya emelê wan ê başiyê jî û daye windakirin fî kufrihim we measîhim di kufra wan û di gunahê wan de we mexlûbeten û gerandî ewan emelê wan mexlûbî bîha bi measiyê wan û bi esas bi measiyê wan emelê wan bîye mexlûb emelê wan ê başiyê bîye mexlûb bi measiyê wan yanî ew me pirî ku gune pir in di xwe de hunda kirî ha wan gune û yê emelî di xwe de hunda tê jê xwanê bike tune. Ya divê kî. Kema yadillul ma'u fil leben. Kema yadillul ma'u fil leben. Tu avê dikî nava şîr, rengê avîtiyê diçe spîkaya şîr dimîne. Yanî çawa ku rengê avê di nava şîr de winda dibe, ev emelê wan ê başiyê jî di nava emelê wan ê xerabiyê de ew jî winda dibe. Pir e, emelê xerabiyê pir e. Adalla a'malehum ve a'malehum çi ne emelê wan? Ma amilûhu fî kufrihim ew tiştê ku di kufra xwe de halê ku ew kafir bûne ew emelê xwe yê başiyê kirine ew çi ye? Bîma kanû yusemmûnehu bi wî mayê ku navî wî lê nav lê dikirin digo mekarîme yanî emelê me yê başiyê, enciyê, keremê. Ew çi bû? Mîn siletil ehram erhamê Ji îlîşkiya bi eqribaya re, qenciya bi eqribaya re, we fekkil usara û esîra ji esaretê derxistin, we qîral edyafî û mêvana xweyîkirin, misafirperwerkirin, we hîfzil cîwarî cîranê xwe muhafize bike, neyle zirarkî bike cîranê wî, zirarê nede cîranê xwe. A emelê wan ê başiyê ev e, ev emelê wan jî di çi de winda dibe? Di kufra wan û measiyê wan de, yanî ya batil e, yanî tu xêrekî ji vî emelî jî tune û ya jî tê de winda dibe. Yanî yekî ku mikafata vî ya bide tune li roja qiyametê a. Çunkî Xuda bawer nakin belê. Weqîle ebtele ma emilû xelqê alemê îbtal kiriye ew tiştê ku miştika emel kirine ew ji çi? Minel keydî li Resûlîllahî we seddî an sebîlîllahî. Ji hîla ku ji bo pêxember kuştince bûne, kirine, pêra herbê kirine, îşte wî emelê wan ê, wê hîlê wan betal kirine Xaliqê alemî û ku bûne engel ji men'a we xelqê bikin ji riya Xwedê re, a Xwedê Teala wî hîla wan jî betal kiriye û çawa kiriye îca ku hîla vê hîlê betal kiriye, bi en neserehu aleyhim, Xweda yardima pêxemberê xwe kiriye wî xalib kiriye li ser muşrika we azhere dînehu ale dînî kullîhî û dînî jî kiriye xalib li ser temamê dîna. Tabî kî wexta ku musulmana bi îslamê bi Quranê amel kirine û hakim bûye Quran ji wan re musulman xalib bûne, îro terka hukmê Quranê kirine musulman mexlûb bûne. Belê. Wellezîne amenû Ê ku îmanê anîne û wellezîne amenû we amilu's-salîhatî we amenû bîma nuzzile ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Wellezîne amenû qala Muqatil, Ellezîne amenû kî ne? Hum nasun min Qureyşîn, ên kî însanê Qureyşiyan e, we qîle minel ensar, ên kî însanê ji ehlê Medînê ne, we qîle mu'minû ehlil kîtab, Mu'minê ehlê kîtabê ne, we qîle huwe am. Esas sihet jî ku lafz am e, muqeyyed nine û am be dihat. Ve qewluhu ve amenû bîmâ nuzzile alâ Muhammedîn, Ellezîne amenû ve amilu's-salîhât, îman û emelê salih dikirine, ev ya jî îxtîsasun lil-îmanî, îxtîsas e ji îmanê bil-munezzeli alâ Resûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem, Bi xasiyeta îmanê bi wî tiştê ku nazilê li ser Pêxember aleyhîsselatu weselam bûye ku Quran û hedîs. Yanî îman anîna ehlê kîtaba ne neye tendî ha ne wisa? Na na ew ya ji xwe wekî ku digot dînler arasî diyalog ew ya nika tiştekî fîlanekî ayînî bû negihîşte hevdû bi hev ketin ev ya tiştekî wisa nîne. Yanî gere îmana bi Muhammed hebe xelasî çêdibe. Bima nuzile ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Belê. Min beyni ma yecibul îmanu bî ta'zîmen li şe'nîhî ji nabeyna ewan tiştê ku îman pê wacib in û sadece anî îxtîsasa bima nuzile ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem bi viyanêka xas kir ta'zîmen li şe'nîhî Tazîma ji bo şenê ma nuzîle ala Muhammedîn çimkî hem merhemet tê de ye, hem edalet tê de ye, hem însaniyet tê de ye, hem her tiştî tê de ye. We talîmen û me dielimîne ku liennehu la yasihul îmanu we la yetimmu îlla bihî, îman nabe sehîh, îman nabe îhtîbarlî û îman nabe temam îlla ku îman bi ma nuzîle ala Muhammedîn bi Muhammedî. Îmana bi Muhammed û ma nuzîle ala Muhammedîn tune be, îman tune ye. Ve ekkede zalike bil cumletil i'tiradiyeti letî hiye qewlehu û tekîda ve ekkede zalike tekîda ku ev ya ku ku ewa ku îxtîsasa îmanê bil munezzelî min beynê ma yecibû ta'zîmen Û eke tekîda vê jî kiriye ku cimlê îhtiratiyê ku ew ê di pey de vahê tê ku qewlê wî yê gotina Xweda ye, Elletî hiye qewluhu we huwel haqqu min rabbihî we huwe ev ma nuzîle ala Muhammedîn sallallahu aleyhi ve sellem el haqqu min rabbihim, heq e ji terefê Rabbê wan ve ye. Ev ya nika texsîsa wî kiriye, texsîs kiriye. Ev ya nika weqîle manaha, mana wî ev e, mana vî cumley, Enne dîne Muhammedîn huwel heq, Dînê Muhammed her ev ê heq dînê Muhammed e. Çima her ê heq ew e, îz la yerîdu aleyhî nesxu, nesx li ser dînê Muhammed werin nabe, We we nasîxun li xeyrîhî, ew ji dînê di nêka ra ewan dînê ku ehkamê ku tabî hinkî ehkam hene nesx dibin hinkî hene nesx nabin. Mesela ehkamê nenesxî wekî îmanê û îşê axiretê tiştê baweriyê ewana ta ji Adem heta qiyametê nesxa wan tu ne eynî. A tiştê ku nesxiyet di wan de heye îşte ehkamê şer'î. Mesela muamelat in. Îbadat ewana neşx wan da çê çê bîye. Îca ê Muhammed neşxa teva sallallahu aleyhi ve sellem mezinê me. وقرئ وهو الحق والذين آمنوا والذين آمنوا وآمنوا بما نزل وقرئ نزل وأنزل على البناء للمفعول. نزل وأنزل. ونزل على البناء للفاعل يعني خدي نازل ونزل بالتخفيف أوجي ودا نازل. نزلا بشدة نه لازمية. ها؟ نه لازم. قيم الخبر نازل نبي نزله الله هي نام تعدي. Tamam. كفر عنهم سيئاتهم معنى في آية الشيء كفر عنهم سيئاتهم ستر بإيمانهم وعملهم الصالح. خلق دسرنا أوانك إيمان آننا وعمل الصالح كرينا شد دسرنا ما كان لهم أو تشتكوا بري جوان تشيبية من الكفر والمعاصي جوي كفر وانا بري إسلامي أوان قناهي وانا كرنا جا خطالا شركة كفر وان دسترينا كما أو كفر وان أو معاصي وان لرجوعهم عنها جبوك غكرين جوان سيئاته وتوبتهم وجبوك توبة كرنا جوان سيئاته قلتالا أوانا دسترينا قبضتك إن شاء الله رجع قيامتي شيء نشان جوان. وأصلح بالهم أي حالهم وشأنهم حال وشأن وان بالصالحين بتشاوي الصالحين بالتوفيق في أمور الدين وأن موافقتك بإشي دين دا يعني أمور الدين أم أوامر الدين بجبين ومنهيات الدين يخشي دور بكن بالتوفيق أصلح بالهم بالتوفيق وبالتسليط على الدنيا ومسلط سر الدنيا بك بما أعطاهم بما يخدي دايوان من النصرة زيادما خدا جوان را والتأييد والتقوية خدا جوان را والتقوية كبيرة وتكرنا قارشي خود نم سلطانا مغلوب كرنا وان بري وان دانا ببال. وذلك أبيا يعني الأمر وياخذ وذلك حاصل أبيا حاصلة يعني أهل إيمان به أوانا أهل إيمان به وإيمان آني به بحضرة رسول أكرم وبما نزل على رسول أكرم بالقرآن وعمل صالح كربه أو يعني كفر عنهم سيئاته وأبك والذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ووان كجي أضل أعمالهم عمل وان كريا بوش كريا بسبب كفروان ومعاصيهم. أبيا حاصل ثابت اضطرارية سببية بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل بسبب ذي أواني كافر تابعي باطلين يعني تابعي عرف عن عنه قانون وقرآن خنا لا تابعي أو شرع منسوخنة جبوي أو عملي واني بهذا شيء أجر باشي هذا دنابا خرابية واندا واندا دبا معاصي والكفر واندا ويا أو عملي وان بوش نظرة إجا وأنه بسبب إيمي منا أوانا نكا عملي وانو كرني وانو كفر عن سيئاتي وانا أصلح بالهما أوانا جي اتبعوا الحق أوانا تابع حقا أو حقاكم من ربهم أو حقاكم شقداي وانا يعني قرآن محمدية مزگی جو انسانی کو تابع قرآن محمدیه و یازخو جهنم جوان انسانی کو قرآن محمدیه بقطع قطعه. كذلك يضرب الله. Linnâsî, Xwedê Teala peyan dike ji însanan re, emsâlehum, emsalê mumina û emsalê mîsalê ber û meselê kafira peyan dike. Yanî evê mumina ji bo ku îmana wan û emelê wan ê salih û îmana wan a bîma nuzîle ala Muhammedî bi viya nêka ewana nêka çi ne? Ewana nêka tabiê heqî ne, Ew heqê ku ji terefê Xweda de hatiye tabiî wî ne, yê ku tabiê heqiyê bin, elbette kî Xwedê Teala her tiştê wan diğefirîne û mukafatê mezin dide wan. Evê kafira muşrika jî ji bo ku ewanê ka kafir bûne û men'a xelqê kirine ji îmanê, ew bi xwe men'e bûne ji îslamiyetê, emelê wan xerabe ye, emelê wan boşine ye, ew boşîtiya emelê wan bûye sebebê wan ê ku emelê wan muhbite ye ku tiştekî wan ê di axiretê de tune ye. Dibê zalike mubteda we zalike mubteda ye. Wa ma ba'dehu bi ennellezîne keferû ittebe'ul batile we ennellezîne amenû ittebe'ul haqqe min rabbihim a ev ya nika xeberuhu xeberê zalike ye. Ey zalikel emru, ev emir. Ew emir çi ye? Wehewe emir jî îdlalu e'malî ehadîl ferîqeynî, îdlala emelê yek ji her du ferîqa ku ferîqa kafira ye û tekfîru seyîatî sanî ferîqa didiya a mumina ku gunahê wan piştirandina gunahê wan e a A vî emrî evîja ev kaînun muteelleqê bî ennellezîne ye, muteelleqê bî ennellezîne ya hasilun sabîtun mustexerrun kaînun bi sebebî îtîbaî haulâî û îdlalu e'malil ferîqeynî haulâî ewanê ku kafir in îtîba'a wan el-batîle zalike bi ennellezîne keferû ittebe'ul batîle Wa haulâî wa ennellezîne âmenû bisebebî ennellezîne âmenû ittebe'ul haqqe. Ewana mutabê heq bûn. Ev ya ji bo vî ye. Yanî ku evê mumina ku kefere anhum seyyiatihim e û evê kafira adelle a'malehum bisebebî ennellezîne âmenû keferû ittebe'ul haqq batil wa ennellezî û evê mumina jî ku kefere anhum seyyiatihim e Bisebebi ennellezîne âmenû ittebe'ul haqqe min rabbihim. Mene. Ve yehtemîlu ve yecûzü en yekûne zalike, lafzê zalike xeberu mubtedayîn mehzûfî. Ev zalike em bên nevên mubteda ye û bî enne xeberê wî ye. Em ê bên zalike xeberê mubtedayekî mehzûf e. Eyl emru kema zukîre. Zalike yanî el emru kema zukîre. Emir wekî ku hate gotin. Yanî çi ye? Îdlala emelê muşrika ye û tekfîra emelê mumina ye. Bi sebeb çi? Bi sebebê ku bi hada sebebî, bi vî sebebî ku çi ye? Ku ennellezîne keferû ittebe'ul batil we ennellezîne amenû ittebe'ul heqqe. Wê gavê feyekûnû mehellul carî wel mecrûrî, ev bi ennellezîne keferû mehellê wî mensûben ela hada, wexta ku em bibên zalîke xeberê mutrekî mehzûf e ku el emru keda zalîke ye, ev bi ennellezîne dibe çi? Dibe muteliqê bi hasilen û kaînen va ye, dibe hal ji pêş çi va? Ji pêş Zalîke va, muşar îleyhî zalîkê va. We merfû'en alel ewwelî. Û ku zalîke mubteda bi ennellezîne keferû muteliqê bi hasilun û kaînun û musteqerrun va be, wê gavê car û mecrûr ketiye dewşa amilê xwe, mehelle merfû xeberê zalîkê ye. Mene. Belê. Wel îca got çi? Wel got enne tebe'ul batîle. Wel batîle, batîle çi ye? Ya wel batîlu ma la yuntefe'u bîh. Ê ku menfîetkî jê nayê dîtin, ti menfîet pê nayê dîtin. Ve an Mücahid, İttebe'ul batîle yanî ittebe'uş şeytane yanî tabê şeytan efendî bûne, pey şeytan de. Ve hâzel kelâmu yusemmihi ulemâ'ut tefsîrî. Ulema Ulema beyan tefsir. Ev ya alimê beyanê navê ya da tên tefsir. Çünkü da'wî bu الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. آية كريمة والذين آمنوا وعملوا الصالحات واتبعوا وآمنوا بما نزل على محمد كفر عنهم سيئاتهم. Ama tam beyana viye açıklama viye nika şipara ani goçi وذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق. Ev ya bu beyana vi açıklama viya kima e keferu adalle amalem ve kima amenu bima nuzile ala Muhammed ve amilu salihati avana kefere an müsiyyat bilme ev açıklama viye beyana. Yani. Kezalike ey misle zâlike darbi kezalike yadribullahu linnâsi emsâlehu am misle ve beyanı yadribu Kudu Teala Allahu ne beyan dike linnâsi ki insanlara emsâlehu em darbu meseli insana ve damiru demira emsâlehu raciun ilen nâsi ev ilel mezkureyni minel ferikayn ya raci bal Müslümanu kafira. El mana ennehu Xuda yadribu emsalahum beyan dike emsali müminu kafira li ecli nasi bu hatırı insana li yahtediru bihim bu insan bu vana bu mümina bu kafira ibret şolabisine van itibar bike duruma kafira eve duruma mümina eve daviye kafira eve daviye mümina eve. Mene. Ey kulte أين ضرب الأمثال؟ يضرب الله للناس أمثالا. ضرب المسألة كيه؟ كي ضرب المسألة؟ يقول ضرب المسألة أبا لأن جعل اتباع الباطل مثلا لعمل الكفار واتباع الحق مثلا لعمل المؤمنين. ضرب المسألة دبرنا خلق عالمي garantiye ittiba batılı kiriye kiriye mesel ki bu ameli kuffari ra ya mesela ameli kuffari ameli mesela ameli kuffari çek بطبيعتها باطلية واتباع الحقيقي طالع كريه mesel garantiye mesel bu ittiba bu mesele bu ameli mu'mina ittiba حقيقي مسألة جبو عملي مؤمنة وكي اتباع باطلة مسألة جبو عملي أديك ويا بيان المسألة أد أو في أن جعل الإضلال أضل أعمالهم جراندية إضلالي عملهم بوش بفايدة جراندية مثلا لخيبة الكفار مسألة كريات ضرب مسألة جبنا محروم بنا كافرة وجهر قنجي وباشيش طرف خودتا محروم من وتكفير السيئات وتكفير بشارتنا نباشيا كريه مثلا فوز المؤمنين كريه مثلا جبنا خلاصية جبنا مكافاتا و مؤمنة را طالع بدوان وان مكافاتي وان قنجي وطالع بدوان أبي كريه مثلا وذلك مثلا من فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب. سيدا نبس هذونا ولا وزن في آية دريجة هوارجي برنات الغوزي بلا إيرو بسمة. إبراهيم. إبراهيم بسمة. أصابكم الله خيرا كثيرا.